こんにちは、水原さくらです。Hi, I'm Rachel Miller. Rachel Sensei です。継続は力なり、今日もコツコツいきましょう。Stay consistent. Succinct. Succinct. 簡潔な、明快な。Her speech was clear and succinct. Her speech was clear and succinct. 彼女のスピーチは明快で簡潔でした。Inception. Inception. 始まり、発端。The company has grown rapidly since its inception. The company has grown rapidly since its inception. 会社は創業以来急成長しています。Scrabble. Scrabble. 引っかき回す、探し回る。He had to scrabble for his keys in the dark. He had to scrabble for his keys in the dark. 彼は暗闇の中で鍵を探し回らなければなりませんでした。Substantiate. Substantiate. 立証する、実証する。They could not substantiate the claims. They could not substantiate the claims. 彼らはその主張を立証できませんでした。Expedite. Expedite. 迅速に処理する、促進する。We need to expedite the approval process. We need to expedite the approval process. 承認プロセスを迅速に処理する必要があります。Schism. Schism. 分裂、分派。The schism in the church caused much debate. The schism in the church caused much debate. 教会の分裂は多くの議論を引き起こしました。Cursory. Cursory. 大まかな、急ぎの。He gave a cursory glance at the report. He gave a cursory glance at the report. 彼はレポートに大まかに目を通しました。Wriggle. Wriggle. くねくね動く、もがく。The worm wriggled on the ground. The worm wriggled on the ground. 虫が地面でくねくね動いていました。Epitomize. Epitomize. 典型である、象徴する。The building epitomizes modern architecture. The building epitomizes modern architecture. その建物は現代建築の典型です。Gratuity. Gratuity. チップ、心づけ。He left a gratuity for the waiter. He left a gratuity for the waiter. 彼はウェイターにチップを渡しました。Rejuvenate. Rejuvenate. 若返らせる、活性化させる。A good night's sleep can rejuvenate the mind. A good night's sleep can rejuvenate the mind. よく眠ることで心が若返ることがあります。Abhorrent. Abhorrent. 忌まわしい。The idea was abhorrent to him. The idea was abhorrent to him. その考えは彼にとって忌まわしいものでした。Adjourn. Adjourn. 休会する、延期する。The meeting was adjourned until next week. The meeting was adjourned until next week. 会議は来週まで延期されました。Salient. Salient. 顕著な、重要な。The most salient feature of the design is its simplicity. The most salient feature of the design is its simplicity. デザインの最も顕著な特徴はそのシンプルさです。Blasphemy. Blasphemy. 冒涜、不敬。The book was accused of blasphemy. The book was accused of blasphemy. その本は冒涜の罪に問われました。Exorcise. Exorcise. 悪魔を追い払う。The priest tried to exorcise the evil spirits. The priest tried to exorcise the evil spirits. 司祭は悪霊を追い払おうとしました。Furlough. Furlough. 休暇、一時帰休。The workers were given a furlough during the economic downturn. The workers were given a furlough during the economic downturn. 経済の低迷期に労働者は一時帰休を与えられました。Reminisce. Reminisce. 思い出を語る、回想する。They reminisced about their school days. They reminisced about their school days. 彼らは学校時代の思い出を語りました。Precipitation. Precipitation. 降水量、降水。The precipitation has been heavy this week. The precipitation has been heavy this week. 今週の降水量は多かった。Blemish. Blemish. 欠点、シミ。The painting had a small blemish. The painting had a small blemish. その絵には小さなシミがあった。Quench. Quench. 癒す、消す。He drank water to quench his thirst. He drank water to quench his thirst. 彼は喉の渇きを癒すために水を飲んだ。
Recuperate. Recuperate. 回復する、癒す。He went to the mountains to recuperate. He went to the mountains to recuperate. 彼は回復するために山へ行った。Optimum. Optimum. 最適の。This is the optimum solution for the problem. This is the optimum solution for the problem. これは問題に対する最適な解決策です。Pedantic. Pedantic. 細かいことにこだわる。His pedantic style annoyed everyone. His pedantic style annoyed everyone. 彼の細かいことにこだわるスタイルは皆を苛立たせた。Impervious. Impervious. 影響されない、通さない。The coat is impervious to rain. The coat is impervious to rain. そのコートは雨を通さない。英検合格がどんどん近づいてます。You're close! Ponderous. Ponderous. 重々しい、重苦しい。The ponderous speech put everyone to sleep. The ponderous speech put everyone to sleep. その重苦しいスピーチは皆を眠らせた。Zenith. Zenith. 天頂、絶頂。The sun reached its zenith at noon. The sun reached its zenith at noon. 太陽は正午に天頂に達した。Reimburse. Reimburse. 払い戻す、返済する。The company will reimburse your travel expenses. The company will reimburse your travel expenses. 会社はあなたの旅費を払い戻します。Revel. Revel. 楽しむ、喜ぶ。They reveled in the festivities. They reveled in the festivities. 彼らは祭りを楽しんだ。Dissertation. Dissertation. 論文、学位論文。She is writing her dissertation on medieval literature. She is writing her dissertation on medieval literature. 彼女は中世文学についての学位論文を書いている。Extricate. Extricate. 救出する、解放する。He managed to extricate himself from the difficult situation. He managed to extricate himself from the difficult situation. 彼は困難な状況から自分自身を救出することができた。Squeamish. Squeamish. 神経質な。She gets squeamish at the sight of blood. She gets squeamish at the sight of blood. 彼女は血を見るとすぐに吐き気を催す。Gaunt. Gaunt. 痩せこけた、憔悴した。After his illness, he looked gaunt and tired. After his illness, he looked gaunt and tired. 病気の後、彼は痩せこけて疲れたように見えた。Heretic. Heretic. 異端者、異教徒。The heretic was excommunicated from the church. The heretic was excommunicated from the church. その異端者は教会から破門された。Incongruous. Incongruous. 不調和な。His cheerful demeanor was incongruous with the gloomy setting. His cheerful demeanor was incongruous with the gloomy setting. 彼の陽気な態度は暗い環境と不調和だった。Apparition. Apparition. 幽霊、幻影。He claimed to have seen an apparition in the old house. He claimed to have seen an apparition in the old house. 彼は古い家で幽霊を見たと主張した。Charlatan. Charlatan. 偽医者、ペテン師。The charlatan was selling fake medicines. The charlatan was selling fake medicines. そのペテン師は偽の薬を売っていた。Corrode. Corrode. 腐食する、侵食する。The metal began to corrode after being exposed to water. The metal began to corrode after being exposed to water. 金属は水にさらされて腐食し始めた。Obtrusive. Obtrusive. 目立つ、押し付けがましい。The sign was large and obtrusive. The sign was large and obtrusive. その看板は大きくて目立っていた。Recluse. Recluse. 隠遁者、世捨て人。He lived as a recluse in the mountains. He lived as a recluse in the mountains. 彼は山の中で隠遁者として生活していた。Resplendent. Resplendent. 輝かしい、光り輝く。The bride looked resplendent in her wedding dress. The bride looked resplendent in her wedding dress. 花嫁はウェディングドレスを着て輝かしかった。Derisive. Derisive. 嘲笑的な、侮蔑的な。He gave a derisive laugh. He gave a derisive laugh. 彼は嘲笑的な笑いを浮かべた。Edify. Edify. 啓発する、強化する。
The book is meant to edify its readers. The book is meant to edify its readers. その本は読者を啓発することを意図している。Irrevocable. Irrevocable. 取り消せない。The decision was irrevocable. The decision was irrevocable. その決定は取り消せなかった。Dribble. Dribble. ドリブルする。ポタポタ落ちる。He dribbled the ball down the court. He dribbled the ball down the court. 彼はコートをドリブルしてボールを運んだ。Expedient. Expedient. 都合の良い。便利な。They made an expedient decision to solve the problem. They made an expedient decision to solve the problem. 彼らは問題を解決するために都合の良い決定をした。Detest. Detest. 嫌う。嫌悪する。She detests the taste of broccoli. She detests the taste of broccoli. 彼女はブロッコリーの味を嫌う。Connotation. Connotation. 含意。含み。The word has a negative connotation. The word has a negative connotation. その言葉には否定的な含意がある。Cove. Cove. 湖湾。入り江。They anchored the boat in a quiet cove. They anchored the boat in a quiet cove. 彼らは静かな入り江に船を停泊させた。Forgery. Forgery. 偽造。偽造品。He was arrested for forgery. He was arrested for forgery. 彼は偽造で逮捕された。英語の力は確実についてきています。You're improving!